chuirde agus 100 míle fáilteóibh chuig an géad rang ó Institúte Tuis Marino, Institút do Bhúnteirí Bunscoile agus Digichasóireala. Máta simú goibh grád maithe bhaintteach sa Gaeilge, tásúlagam go garóí an fís an seoibh é sin i dhéanamh. Madlín ní galachar sanam dom agus an teachtain seo fóla móid Conas plean a chur le chéile le haig Aiste. Tá pleanóil thar a bheith tábhachtach, ná tugaí Aiste do bhuair múnteirí gan phlean ceangailte leis. Is fiú taide agus cleachta dhéanamh ar ábhar a bheith úsáideach le chaid cudna eile den scrúdú. Inniu, brathnóid ar an ábhar an chhéilge. An teidir le bheith a gcuin ná, tá an chhéilge ag dul ó neart go neart faoi láthair. I dosach, céirdíad na seanach le tárólas a goibh ar an ábhar seo. Tógadh í cúpla nóméid chun cúpla ceann a bhreacha síos. Nuair atá sibh bogad araig má ritheann aon ceann eile libh, déagaí siar chun é a chuiristeach. Tír gan teanga, tír gan anam. Is fear Gaeil go bhriste ná béirle cliste I méal Gaeil. Batha teanga í a labhairt. An sin, ba ceart cuimh cúpla nach cainte a dólam sibh im líana a bhreacha síos den Aiste. Nachanna cainte, ar an géad dul síos, caithfear a dóil, is feic saolta é. Glachtar go forleathan leis go bhfuil. Is mór idir inné agus inniu. Caithfear a bheith cuaramach leis seo. Anis, céirt faoin Aiste féin, brathnóid ar na mór faoin siad dosach. Caithfear san bhíú a thuirt ar heideal na Aiste más gá nó ar a laiad de thuairm loidir féin a chur an uail. Seans gur cheart cuimh bhuair daithí féin a lua más gá. An Ghaeilge san Eorop, Cláistí Saoirí, Gaeilge san Uair Teist, agus líon na gaimteoirí. An sin, cuirgí ólas breise leis na mór faointí go léir. Agus na nuda na dearnach a gcuimh, fágagí lína nóchó de spás idir gacalt, má smaoininn sibh ar cheannach go le rúnach, nó má thugann sibh faoi deara nach nearna sibh neart tagartí de heideal na Aiste, béis sibh anán an spás a líon ar a ball. Bé go leor pápar a gcuimh, déananig í tagart siar den teideal ag dearú gacailt. Mar hampla, léiríonn an méid seo go bhfuil an Ghaeilge ag dul ó neart go neart gan dabht ar bith. Tugad í achhuimre san alta dearnach. Sin é a chuirde, má dhéanann sibh plean mar sin le haidh 8 Aiste, béis sibh an-ulmhathe do na scrúdathe. Gan éirí libh leis an pleanóil, bé meidir ais an teachtain se thugann le físeán nua. Slán!